Okay mga kabowards, game to na ta sa atong undercard bakbakan dire sa Kabakungan, Hapitan, Barilissimo. Midaog sa game 1 ang team Dumanhog kontra sa team Mandawi. Ini game to na mga kabowards. Okay na ito ang bakbakan dire, sponsor niya by Mayor Janjan Garcia, Vice Mayor Loy Punsica, o ni Boss Nestor. Atong organizer promoter si Konsyal Louie, Konsyal Louie Alquisalas. Bang! Dok-dok ni Rigi, sabit. Louie Vlog promotion eh. Servisyo, Nonel. Tuara Pictos Jimboy, drop shot. Sagang. Servisyo Nonel. Ay, kuha pa. Dok ni Janlep, sagang. Pictos. Gikamang ni Rigi. Ay. Goodbye my teacher. Dos. Dos 0 mga kabowards, 2-0. Servisyo Nonel. Agay sagang. Jan. Answer by Jimboy. Okay. Sangos panganod. Bola sa Team Mandawi ha. 2-1 mga kabowards ha, 2-1. Para inom kanimo ani Servisyo Aljanre. Jimboy firing, corner. Dos iguales mga kabowards, 2 iguales sa atong game to. Para baos ang Team Mandawi yan ha. Lah, kuha. Al. Agay. Lah. Aljanre. Pa. Ay! Goodbye! Linaw na! Side out. Dos iguales. Bola sa team Dumanhog. Ang team lang ni Janlep og ni Nonel. Al. Okay, Jimboy. Side out. Servisyo Rigi. Tuara. Overhead. Wala. Di na madagapo. Gitanaw na lang ni Rigi Gaban. Iguales dos. Servisyo Janlep. Al. Nonel, drop shot, answer by the Silent Assassin. Pasok. Ato kas dako nga sudos kita man baya. Osmo na ko atong mga sponsor ning atong bakbakan dire sa Kabakungan, Hapitan, Barilissimo. Si Mayor Janjan Garcia, si Vice Mayor Roy Punsica, si Boss Nestor. And then sa Louie Vlog promotion. Servisyo Nonel Magna, the pride of Dumanhog. Sagang yapon. Lah. Ilawang tunnel miyagi, di madawat. 3-2 na. Servisyo Nonel. Agay Lobo. Agay drop shot. Rigi the Silent Assassin. Delayed reaction. 4-2. Jimboy again, pouring in. Nonel responding. Janjan pasok. What a shot.
Wala na ikuaron, wala na. 5-2 na mga kababard, 5-2. Wala na desisyon sagad tudak ridak na. 5-2. Sagad tudak ridak na. Service yun, Nonel. Okay, Boyok. Tara. Parok, Jimboy, parok. Aljandre. Hawan pas kang manang. Ngigang Aljandre, gibarbasang Aljandre. 5-2. Tel. Aljandre, nakatukmod. Saud ni Nonel. Reggie to the rescue. Counter. Kuara. Adto naman ay. Adna. Oh mga Aljandre. Alfred Ponte. Aljandre ang ganda sa papel diliha. 5-3. Kaligaw. Maura ni player nga makakasaba ni Reggie Caban. Oh, paksit na sana. 4-5 na mga Bowards. Courtesy ni Aljandre. Iyat Aljandre. Okay, Aljandre, imo. Successive points. Courtesy of Aljandre. Iguali 5 na mga kabobirds. Iguali 5 na. Si Aljandre na. Giaswat ni Aljandre ang Team Mandawi. Ala kaniha. Sud pa ang tira John Lip. Iguali 5. 5 ball sa atong game to. Makabaos pa ka ang Team Mandawi. O di matiwasan. Reggie. La. Ay, pagad si Bilian. Size 5. Oh, half time. Change court. This halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. Basta Chicharon, one ay lain pa. Maricel Anthony Chicharon. O ang green sa low block. Warrior Construction Aids. Jan Lep. Ala, Reggie Caban, wana. Linaw na ni. Ay, awas Nonel. Awas si Nonel. Amak na. Size 5 mga kabowers ha. Servisyo Reggie Caban. Jimboy, answer by Nonel. Jimboy again, pouring in. Jan, attacking the defense. La. Side out, 5 sides lang yapon. Bola sa Team Dumanhog. Kanistalo na ako sa kay. Ano may lain do? Gilain. Servisyo. John Lep. The team lefter. Jan. Nonel. Team Mandawi. Responding the attack of Team Dumanog. Pasok ang tira ni Jimboy. 5 size mga kabover natin score. 5 size. Bola sa Team Mandawi. Jimboy Claro serving. Net bag. 5 size. Nel. 5 size mga kabobard ha. 5 size. Service Nonel. Jan. Larot. Parok dyan, parok. Bang. Nonel. Dapag yun. Saggang na. Bang. Nonel amak na. Pana. Jan, drop shot. Kuha niya. Aljandre, wala. Lugaw na. Allah! Pindutan dua Jimboy Claros. Wala na kay.
Wala. Susukat na daw na yung kamera daw. Wala mo sa akin tayo. Wala ng ulo mo masisenta mo. Wala. Sana may olbo ang panaglares mga kabobards. Wala ang kakul ba? Kung nasango ba ang bola. Wala ng ulo mo daw. Naman nasangit mo wala. Kakainin kita daw daw. Wag mo sangit daw. Tawa rin video dire. Tawa rin video dire. Okay. Hindi ako saman, nasangit. It's the committee's decision. Boss, nasangit boss. Di magkalaro din boss. Layo ra. Ayaw kang bula. Okay. Dead ball. Service Nonel. Jan. Ana. Jambol ni mga kabobards ha. Ilog ni serbisyo. Okay. Serbisyo sa Team Mandawi. Atong score 5-6. Servisyo Aljandre. Jan. Latus Jan na. Nanubay sa linya brala. Nobay linya eh. Nanubay sa linya brala. Side out. Bola sa Team Dumanog. Servisyo Jan. Lah. Jan again. Ito na. Jan left. Corner. Auta. Patay ako. Tulog dyan. Daw. Labo pagkakorner. City na. City 5 mga kabobards. City 5. Pabor sa Team Dumanog. Kuyaw, matiwasan ang Team Mandawi yan eh. Pilder Rabas last game 1. 8-2 na mga 8-5 na mga kabobards. 8-5. Bayad siya. Sinisir niya. Service yung Jan again. Hana. Agay, kuha pa. Giday ba no eh. Malalim mo tong tiraha. Lah. Nonel amak na. Aljandre kapos. 9-5 na last 3 na mga kabobards ang team Dumanhog. Ginawa sa. Ginhawa Delpin. Service yung Jan. Okay na, masabot. Jimboy, kuha pa. Jan. Lah. Jan Lip. Kuha kayo na dito. Oy, di na mamatay. Oy, sos. Pasok na sad. Ang tirang Jan. Duwag. Nakaanik pal putol. Iyot pa rin kauno. Duwag. 5 Gis. Sila kayo din sabi duwag. Last 2 na mga kabobards ang team Dumanog. Out! Okay na daw. Labaw na daw. Inside. Naka-side out pa ang team Mandawi. Abi na kong dayunonan Jan. Servisyo, Rigi Caban. Jan, let it fly. Jan left, hibilo din shot. Dako, Nonel, nice defense. Nice shot coming from Aljandre. Kalayo na nila. Servisyo, Rigi. Oh, shout out ni Pitik partner dia sa Aurora Zamboanga. Tuara, Nonel. Out ball. City Gis. Sugal na ba na. Kada pag-ispan wala man easy. Jan firing. Jan again. Nonel. Team Dumanhog. Out ball. GCT mga kabobards ha. GCT last to ang Team Dumanhog ha. Atong game to. Warning City.
Ala, sige, kapoy ko. Servisyo John Lip. Wait, on si City na. Wala na. Para tudaks na mga kabobirds. Last ball. Para tudaks. Na. Nunel. Jimboy. Jan. Wala na. Nunel abak na. Nak. La kaniha. Bang! Inside. Daog na. May daog ang team Dumanog. Via Tudaks. Bata, ana, humok, Tudaks ang team Mandawi. Congrats sa Nunel. Jan o si Janlip. Talaga, papadya